Karibu naande bono mwanchubo ligirali segeta sini kia Getembe Television katoko indasi samaiga ya magazeti lero asichi gazeti bono mambia ni utubati gazeti giga ya The Standard tukusobo kwa beranga chili chinde nchigeti ya setule kuli ntuko mayali ya tekiri aliago na chinengo na kuhire berengeli bia mwanya bantu bono mambia yo karibu sana tungirusa ngamuru Etwani ensamone ya gatatu imambia bono katukuligilia aliale si gazeti ya The Standard ya Matildah da kole trako tabanga Ruto betrayed you ya kalote bagaiga Ruto betrayed you ningana enene ere asepechi ya isiko ya gazeti ya The Standard kiruko nira ingane iga andake nga umurai wense nigon abao netie Matildah nkiki Eukwanira chira chomurai wense musike William Ruto gochase awa Kenya kubwa mono ase baliboko nyora wense kusegota bamna the church has unleashed one of its most blistering attacks on President William Ruto's administration, accusing it of crushing the poor, betraying the youth, and dragging the nation into a deepening crisis. And Yagendrang in a searing statement, clerics warned that the country is a devastated nation. Kanisa abono byombe bye kanisa ni gobono kuraiga sinsi ya Kenya byanyarire kuraga byara kuburai bwayo musiki William Ruto na kutebuna bali inge gusibali bokonyora wense bali batebe tugwe gusomura wense anyarite kurira ne serikali yae buna mbachiye gokonyeka mbachiye gokini wa uchegoro na boigo egati yabande buna bono ebyombe byabasae niko bono batigaira seroro kiagera tibaranyara konyora gusechira chiri banyarite kurirwa tichira bachigwe kiranirwa bonekero yatigaire buna nense etigarete ase umushanga na seki igentigitangani ukwanira buna collapse of governance yatabanga the church accuses the executive in the parliament of failed leadership ukwanira oburai wense kose ense moekire gukirikyo oburai wense ekyo kereki ayo morai wense no mokonyoye naboigo asense moyende ebunge nganigo berege kubwatira nigo anamungana mange kuna bono oburai botekiraneti asense moyende amangana yobokurumi na ebinto binde ebinge buna bona machiko awetigwa ayo abakenya bange batari gwitabira naro eyo koro kibuna handake obusibole bwa Kenya na boigo bwene bwabo nigo bwaberi bukoyerwa ekero asekende na asense moyende akwanira amangana uchumi the economic hardship. Clerics highlight soaring poverty, unbearable cost of living, company closures, mass unemployment, shrinking purchasing power, and collapse of small businesses. Bono biasara ebikebike byabeire bikugwa na boigo abantu purchasing power teyo yani abantu mbali kogenda kugura ebintu esengencho enibo teyo asense moyende chi company chinyinge cyabere kigosiyo kwa hinse yoburai bwa musike William Ruto obutaka bwa mentekanire na asense moyende ligo liobogima nigo ligendrete gokina kigima mass unemployment yani abantu abange kusumo baro omonene bwa Kenya tibabwati emeremo ayonkolengana ne kyombe kusene byombe bichi kanisa ekyombe kiri kya NCCK gekyobono kekurawa no munyakirogo Reverend Elias Otieno Agola na boigo yakwanira failure of services na boigo egati yobokoreri boli bwabere bokoyiria abakenya gose boli bwabere bokugwa botari gokora emeremo unabono chinsemo injire serikali yaletera yokubwa tukachifese chogosira abakenya na boigo ekero kwana na chinsemo chiri abuna bono chi industry factory chinyinge chitari gokora na asensemo yende yakwa no morobelyo bobo wene morobelyo social health authority morobelyo osha ino mugano ire libaga asepeji akana na boigo ya gatano egotebana broken system why governors mwancho murigereria oyo no mugano ndutinga amamocho na araiga babigete page ya kane ya gatano kurindi ya kane ya gatano igukwanira ebinto ebyao oyo no mugano ireri baga kigima ase page ya gatano narimo ekerego tebekyo mbikirigie chikanisa kya NCCK yatabanga Ruto is toying with youth future it's a time to reclaim it bono nganonye amatuko alibosio asabasaye niko bona atikaliti ase kusabasaye wange niko patikaliti ase batabwati okosembelia ase amatuko alibosio kero kuligerelia chipechi chia kabere chigazeti yo ya The Standard nigo chukwa na Ruto inks of deal amid fears Kenya will give up key patient data
yakalikuonera umuraibensi iri ya Kenya musike William Samoei Ruto uyu Matildah akuwa na mapema mambi amuna nigari imensiri ya America wasi Washington DC nikobono abekiresei ukuigwana na gati yensiri ya America na Kenya igoro yobo oncherili ni sekta ao ya mangana mono asensemeli yobo chenu umuraibensi uyu balenge amunere Prime Cabinet Secretary Nerem Salem Devadi nigo andake babi getesei ayoko igwana gati nseri ya United States of America na Kenya unyole ase gose ase okoigwana uko ngamo yamangana alia yoko igwana na gwe miaka 25 secretary yobo chenu nichisamo chinde chinyinge chira kubwatirana gati nseri ya Kenya na United States nabakoraga gunga ki Msalmu Davadi abegete sebu esei yoko igwana uko bosubwa yo murayibwense amo nomo prime tukwanira amo nomo US Secretary State Marco Rubio nabakoromuga no US becha kabere lakini ekerongo rabotambo murayibwense ko na chinsi yino bone nse ya America obe okolo kuigwana na kwe binte binge ucha sense ya amo nense ya Kenya sector yobo chenu abange nali correlation no mutanda abantu bande bakwana nga ukubwata na gwa Kenya na America ewochikobeka Kenya ebe agansite kabikire mu uko na Kenya na America asi ogotegemea tugete agusugu ikaraso nese ya America timetinga ikarako somenga ni yura segazeti beja kabere nabakora ukubwata no ku myaka 25 andake nekigetambe sana unsariko no maito ko gamberu no kuya ande maito ko gamberu na karo no kuya America to gamberu very smart very accurate very unsariko ntato ligeriga chipara cha rosi tuna bakoroni yanya kutakuka arafu tukabasel chipara to korosi sai go sikuta tuara barai Kenya teresino proguicheba kwereba unsariko chipara cha rosi tuwenga kiri na bakoroni echiro paka sai chipara to kendrete korosi echikorosi kwa umwaka yomo na cha tago ki kola nginga Matildah na bako tebye ngane iga ekero ense ego koruku bwata nense gete igoro ya mangana gete ukuigwana na ekurugwo MOU obuyamboro no bubemboro ikubwati nkike muigwana na umuchando raiga asemi yake 25 gose 25 years ukuigwana ukuiga babigite nkolibuna egento egitanganikira chikorigererwa korengana ne gazeti iga ndoche gote babuna ni gonga an appended 25-year data sharing agreement appendix 5 and a mandatory rapid notification plus coordination with the US during infectious disease outbreaks ama kusema liyo like diseases ama roide naro rago chiateka acha mubaso kana kwanyoranga serikali ya engirwe ama roide buna yegekira atekire kuna bono ense serikali ya Kenya yanyara ko notify ense ya Marekani buna burire getu watekire erinde yaso kyobo bisi ekero ya ire notification iyo nalyo bokonyo ogosira wacha na sense mwende ukwanira data flow yani nga egati ya bunabona maroire au gosabaroire au bale imenzi ya Kenya babwate michando au ono kugania au information yabo napekonyara korolekana sense ya Marekani bunenjeremo yokubakonya first man bona aboso muchando ore no rori naki onkorogo aibuno muroire gwachira ndake serikali tiranyara kugusira su muchando igo bwate kwanyoranga information yawo kubeka korwa asenseri ya America umuntu nabako ya access nabago soa oligererio nyoro information yawo yonsi ekebane onkorogo nini yani umanya kwamanya mpokezi weaknesses chensi ya Kenya chire anamona se wizara yo ikumura lya ogoresa kirikirega agutu atabanganke bwatu byano bobe nkelinga kolengana ndukuigwa nukuigwa murayibwense bakolire ne seri America umurwe iro kurgunsa ligo bwatu muchando gusene ne chida chikumuliga Kenya usinyiro gukonyo information yamangana ali nkuru nyagitali yo muchando ulione America inyorochi straight herib USC herib batu mabanyagitali bale specialized pupa bamenyoka gocha bankonya immediately unsaligo stay no problem Matildah togendera kino to kwa murobelio universal health coverage UHC ngabono amangana yega bakoyoroka nga data sharing draft MOU yani
ujumbe yawo abantu ngana nde kirogwete serikali ya Marekani korengana gazeti iga ya The Standard inga ya tomete timu gete iga chiwiki bere chietire ucha sense ya Kenya igente kyo andake nonye bali bakurwanira bwene bwa mwanya bantu kurwa sense ya Kenya bakanire na teribuya ikiagara ujumbe information yawo buno murwire kurwa sense ya Kenya abantu bare enseri ya America mbone tiko yenyora tari mangana na asize boyende ase bunge nigondo chegati aba jumbe banyarire ko bwatoka ebirengere byabo nabo igonekera pagane tiri chikurinyare wetigwa buna aba soja abanyimbo usaba skari bali ba aba obisabali yes korwasense United Kingdom kocha igasinsi ya Kenya bali bachite gukorera gose babiri bagukorera training igasinsi ya Kenya bono mbabwenete kurigire gose nga DNA y'abana bali bayiboire n'abanyanyimba abayiga enyare ko rusigwa yani egento gotebo Onkorogo nkerina abasonga abayiga korwa enseri ya UK gose British soldiers sekero bamenyete igasinsi ya Kenya bayiboira abana emechi kogenda mwane bisongo abana abo okonyora ng'omonto oyo buna akosoka buna bakwira na senseri yabo abana abo ikabatigara batabwati abaise babatama bono ndoche serikali ya Kenya iligeti gweteri chiko na DNA erusigo y'abana bari n'abasoja bari buno monta akonyorekana naibore to mwana sensi ya Kenya abe responsible nabo igabe ka wakanira umwana yani abo omo ibori oli oraso abo imako straight no roje buna bona libaje to abange babonga nigo ase ebintu biri bigokwanira ase gazeti iga ni watana basubati abange nigo baunerere tugwe abange bagatachirwanse abande bakanyara kwegwa abana bakangainwa bagatigirwa abana egukwanira buna bono amangana sexual abuse ukubuna bono kunererwa kwa abantu including rape, assault and the abandonment of children abana bagatigwa lakini Matildah umusubati taline bahati sana taline bahati abwato mwana musongo Onkorogo bahati te yogabu ekerwanya to mwana no musongo yo iga kwanya komorra na agenda there is no problem kusanda ke enchiro musongo ikomo umusubati okwanyorete oburito boiga kwa onerereti kuse kwasibe tuasikete iga okanyora nga kwa imukirio musigo umuntu tamanyeti wanyorero mwana musongo moto yataiyo ubwato musongo karage zabe yo musongo arafu norochengo tebi elichipare lichikole mugaga nande Onkorogo tigaote bana ki abana babasongo bale special no akamwana ko musongo kaga etali okukalinda buna akaze ya obwana no mwana Onkorogo muntu de wensi no ibwengenje obo mumwamu obo noroceli chipara chikole mugago tirimbuka gago ikoika abana mbaletu eyo nde chaki yugwangi chingi na ibolete gali nkaria akamwana geteka agachaina lakini kawukwane kegusi arafu tomanya gocha narali okorokunere poroyeng na ibolete omwana gali angensa igali gotirimbuka iga na ibolete omwana orro lakini bono buya nekegusi bagokwana istene problem eshida neraro umwana yawo kinatabwati omoiboli okorokutata tabwati omoiboli kwa nino yontali areba no gochiko bali isabe beli bagabwerete kwa kesabu ali yo omusacha amonyuome nande kwasata kwa isanya ro musacha amonyuome iga musacha unena bakwego kikabwato omwana omuzungu ya gazeti tetebetigo lichikondi bwenete gwetu buna onde bwensi ogocha sensi ya Kenya anamonekero yatoke buna omotindo yigani gokogendera kwanyora ngasigete gosene industry yaringe abantu barenga ororo kurwa sensi yisiko batire banyorire abana bange bana barabu pamanya gotama ebina bigenda tekokera obutaka bo comment kana sensi yake so abantu ababayiche babe responsible bakini abana bali nandekera bagocha iga sensi ya Kenya bebwata buya so bwengo nde bwensipi musubati onde bwensipi oiborete omosongo onde bwensipi na baba subati 40 baiche paka buone mbaleni Onkorogo ine gazeti ili akwali geteri tukurigoro lakini The Standard ili tukuri arero turigote abaigo kurilia maganande alikirasi gazeti ya The Standard achupe chichia gatatu bono mambia kwenda Kenyan police in Haiti search for Kabiru's body unyerenga omwanajeshi obuye kiombe kaligia KDF oyo okorokunerenga Benedict Kabiru unyarako bagako bora amaigase gosi obulindi buli ase emission ili ya Haiti y'abanyimbo ba Kenya nigo wikarbonika ya mate yaye ekolera kigma asebatranyo rumwa nchobo kulinda nyama bondiga mate ya mochire kembekeli kia National Police Service NPS
aisha mangana ya abwango mapema ya tabetenga nyagose kabiru tasirete nigo abolete na omwali yo muraibu insekerali ngikurwa otuba yaba Kenya akanyara ko baga watura kabiru egati yabalia abasirete magama asensabalia aiti bono ilige amate wikaraboniga esemeratinga nenyo rumu gosobo obokonyi nabo yigokonyo rumu nchuo abo gosomo berebu nchuo asibono aba ekyombeke banyimbo kenda koli kusingereranga nigo andake kirach kugendera koligia omubere onyagusira kabiru nakoyenekinga banyolire kurwa sababegu abangi benselia ya yo chisege ya aiti mugano yichibe chichia gatatu bono mambia kurenga ki umunyanyimbo ya sirito bwa enkale omutinyo gatatu kurwa 26 March 2025 yes pakabono umuntu uyu mwanya komonyora nanda achi alinga sesegi yaba angi serikali yatebanga is only missing yani ngani gabolete akabura lendara na kyakobura mbako muturaki bono ngaki unsaligone ngaki umuntu ugo arabule kabisa kurubuo na ndogo teba kabisa ngabule kolengana neke bekeba nyimbo iwe statement okay. We will not rest until we get the body of our officer. We will get it whether buried or not. Straight pagenda tekumuligia nabakonyora mugano likirega wansega zetu chibecheka tatu bono mambia ekolendeka rukwanira abo yigo na ndo mogoko monene nuligali esensemeli ya Samburu nechi nsamo chiria sokoro chire ukame chitanya kora embrasi Getembe lakini unyolenga egesa oboroso bwense Samburu njanga konyora machi etab but for the first time ba ekenyoro kurunga kireboy kianyolire amachi chitab amachi amaya yogo nyakora seta boni bagogete awetanya abantu chiri buberebe kenyoreke igandi go bagogete obokorali obwekyombe gia Kerio Valley Development Authority ikigene kirina amachi chitab ikirase kenyorekyo egesa obosibole bwensi ya Kenya yani straight tata gaki bona bakugurega bakuogoga machi bagwisibi bono gali umaete bono na bokonyoma Raisi bwangu sana. Bona bako chikunga kikurwale sa machali. No. Mutano to Onkorogo asinsemo yende ngukwandira mangana yokobura kobolendi na andake enusu ya Kenya nigo obasangire birengere byabo nabo igo goteba nigo nganonye community policing yabire asemiremo emyaka wetani 20 nigo abange bagotanga bado obolendi buratingirwa korwanonye na se ebinyoro ekero ekyombekiga kya National Crime Research Center NCRC Kenya le kubwato koroboti oroge koroke buna okomentwa gusokube kwa rogwa community policing okwaringe gukora obobe ase egati yabantu anomuno ase chinse bochire cha mashinani korende nigo yarorende ngabado abakenya bange nonye bali bamenyete ase chinga cyabo nigo konyaranga mbabwati okwegena nonye na ase chijirani cyabo yani Onkorogo manyete ngase ino yani togutika no embolisiko okonyora bobo ete busaigo ekiagero bulendi mboratingwo nga community policing yegatera kirani ali yabwonete kwikirania no mugano ra CPG ya gatatu ekebe kolengare ekebe mugano yunanyurigelie ekebe kilikia NCRC goseke bekia National Crime Research Center anigo bagote banga ba Kenya 55 yani 57% ni wabaisa nigete na mangana yobolendi kulende 43 igoro yemia bagote bantuli ntoisa nigete ntubu atiboleni ito cyane gete sana no gwati gotabanga baliba umbali bagotabanga osukanka iganige kembaini abantu bakembaine no nyase vinyoro yani jirani ya gutumwa anikumbe to kembaine anikumbe to kembaine anikumbe to kembaine anikumbe to kembaine ngakigwa kora kwa manyogotero so komyo yetamanyaini ubwancha ndi bono ikina kibono kirikego na kiki kegerete abange abakenya bange bagotebana andake obolendi obuiga mbora isandera ekero Matildah ogotoire nsaba yende abarundi bechibe nsaba ya Nairobi ngo bakolera igoro ya okomentu akweli goliriwe uri okwegeka chipigipigi nabo igo amangana yokwegeka chigali ukomentu ge shiringi chimi sana brango ebere mangana makongu sana ngakwege kagali mangana makongu sana mugano uri kinichibe chigatana bokora gali igoro ya Nairobi motorist brace for parking fee hike to 520 shillings amakongo yorango mugano yo orale yo mugendi uikali umusumu cyo Nairobi ebiro igoro yo kwegeka kwe echima shibi yo mebyo
Page ya kanene boige ya gatano gazeti ya The Standard ukwanira magana y'ubugambiri anene muno ekirembo likirete kiro kiri kyobo governor ekirego tena broken system why governors keep surviving impeachments ekiro asekiro aba governor bangi babere bawiki wase bungeri senate korinde banyara kwira na bisi na seki nigo yarorekane gose ekyombengira iga kyanyare kubwatoka oroboti bagotabuna chibesa cyaba Kenya nigo kigenderete gutumeka bube anene muno asechi serikali cye county ikiagera akiraba MCA banyare gutwara kubacana n'abagavana babo nigo kibesa kinyinge kigutumeka ase amangana asemerobelega ya impeachment egentege tangani ekero bakuriye buna the legal team gose bali buna bono aba lawyer bali bakuru ase bigambero bakogenda kuwakilisha abagavana ase bungeri ya senate nabo igo bali bakuwakilisha aba MCA nigekoro kimuna kibese cyaba Kenya kiri kibonete gukora amagendo gose kibonete gusira kinse mogete nigo kigo cyagenda gwakana ase mirobele bune yiga nabo igo asense moyende ekero yatokire buna nigo aba igati yaba gavana bagutumeka cinjira kire cyobo tutukanu eri kwegerera ebirogo byabononye nabo MCA yani bo tutukanu mbororo bogo korekana nabo igo kibese kinyingi cyanyara guiterwa ase emirobele yiga kerekoro munaso omugavana oyo mugwiki wabo sio bwe bunge senate ngotumekere kibesa chire ange 30 million ange 30 million ngotumeka chire igabuna bana Nyamira ga iga eri yabete iga kibesa njatu millions of money tani kibesa chinge kiagera abuna lawyers bali bakogenda ororo ngo bakanore na sense moyenda aba MCA na barabu kwakana bare na barabu oyo chikopa wakilisha na boy gwali sebu ebintu nebinge bigokorekana ekibono yaberu na kibesa cyaba Kenya chinyinge nigo kigendere tugutumeka bobe ribakachigokora amagendero nabo igo ukwanira niyo y'ubugambere bwe ci serikali ci county nigo yarorekane buna aba MC mbaratu harubumanyi boisaine igoro yamachiko nabo igo emerobeli ao eri kubwateri chiko korengana ne katiba yoko baka isiko aba governor ekero asekero nigo bawikase bunge ye senate batumira esengencho yamangana technicalities gose nigo ekoro kiabuna nigo hatari gutwara kisababu kisaine kibuanerete cyokurusyo mugabana ofisi yokoro kibuna aba MC mbabwato bolemerwa babone tokwegwa obosemia iguru yamangana yega esekero gazeti yatabuna county assemblies flagged for ouster drama yani kera sekero nuko yakomnyaka uche senate nande bayira nigo famnyaka bayira esekechanake mbali komanyanga lichiko ligoteba igandaiga igaba MC kibaro dreme chando bakira igo kera kibesa kiro chingutumeka kire babwati ali chiko abuno omochi no watiri chiko gotestiri kibesa kiro kirasima kitumeke kibesa kero togote abuna bono nyama mochakorekanire bagende kolengana ne katiba dali baranyara gwikiranie endoto yabo ino bugano ile libagase page ya gatano igazeti ya The Standard muganonde kerondo chenche kuronsamiga tukuja kolera aigansame nego kwanira rights groups demand apology from IBC for Bengo that main polls ono bimbe byo boyene bwo mwanya bantu andaka nigo bigane ti ogosaba amabera uraseke bekeli kyobo choniti mbe IBC ubwatikana no botutukanu nabayigo obotago tuaro bwashyoko asobo cholyo boke obwaerete matuka make kona nebyo mbe biga monju mulili nigo bigo erne kinga andaka obo cholyo bumbo bwakole tujire lege 25 ibere che November mbwakole tubuya oboyene nubwasuku mbwali ngora sono ebyo byo boyene byaganiringa ogusabwa mabera kwa uchesaba Kenya kuraseke bekeli kyobo choli nichi mbebe kikurunga IBC getene Erastus Ethacon umunyakero kubeke mbekyo mugano likiricho bikikatana limo imambya bana segazeti ya The Standard imambya bon ekirungu korera kurasinsemo yane ndochenga ekitokwanira gusena mangana yo ya barai. Church leaders should keep politicians off the pulpit, especially with the 2027 race looming. Bono abarai bechi kanisa bakuboli wabuna abanyare gokeya kusibatike kwana namabaga gucyase abarai bagesiasa kusasa abana siasa ekiageranga andake nigo bagosoagali ase chisinagogi banyara gosali amadambao yani baenda baka siasa mbe ase chikanisa kagire tunongo kora okorose. Okay. Yes.
ase sameli ebiti bono mambia nombano igoro yomo Kenya egiata Peres Churchill uyo obono oguchikumirana n'omunyankongo uyo bunete record ya Valencia Marathon kurukunga Amana Belizo winsilia Ethiopia lisikulia Jumapili ase keminanege tindi ya Valencia Marathon andake ikikira chokolekana yani Valencia Marathon iyo ya iyo gokolekana nige gotebagana nga Valencia yani Beres Chipchirchil niko ali oyomo bwabali bono baguchikumirana n'omunyankongo iga okuru Ethiopia oyoringa ase entunda entangani ya mamirani aiga Amane Peliso Ethiopia niga bwate akuleta mamyoka yose chi daika ibere chi sekondi 14 naboigo chi akuleta se chinsa ibere chi daika 14 ne sekondi brongo enena isato chiga Kipeliso Jipchil o Kenya akuleta chi daika ibere chi sekondi 15 nemo chi daika 15 nemo amangana yonsi bono niko aba Kenya na bantu bose baligiretinga ine na chikumubwa omo Ethiopia iga ase chimbero ichira chokolekana ase likulira Jumapili ba Kenya bagenda kumusabira Peres Chipchirchi amaya kurasibiti urushinga megano ne mengero. Okay, whatever how are the 2026 World Cup favorites shaping up na kiyarorekanire chitimu o chigendete kuyarigania kusichinse o chigendete kuyarigania asege kabu kelie kenene egie egekombe kenene egiense World Cup whatever na bono ne biwatega buko report 1 baka port 4 na kichitimu gosichinse o chirachi gochaka ase elio kuyarigania ase ikeminane kigetindi kirakorekana mu mwaka woja 2026 World Cup. Unsaliga. Omwana oyo Matildah ni gangere gaseti ye. Ontebiri gendo tunge mwababa gali. Mwababa yani mwangina kururende monginone. Gaseti. Gaseti rera ngire. Mapema yenero konda tunge gali live and direct kwa razangu na duniani. Eri Ngaki munyakienyo gakuru omunyakienyo igeri etari agega tiganda rali check kiasi kwa razangu ra duniani akuru ku Pacifica mura straight Pacifica mura omuguzi Lazaro mwanchimulinga atoga ndumu tumokumoke kulendege keke never anu muga Onkorogo tukwire na negatogo swa sengambo ya Getembe mambia bono murubuli Etwani ya Getembe Onkorogo Matildah obaigwa no karaga Sheila uguma tali Pacifica mura Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month.
esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering nkwegeli bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na wigo Water Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwegeli bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwegeli bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwegeli bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design ase Hospitality and Tourism nkwegeli bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production. Asa Maria Onkorogo James Barari Nyakundi principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eye gotoka Alimongoni, Kitutu Masaba North Sub-County, Kitutu Masaba Constituency, Nyamira County. Abana baino bali ba college school ya class 8 gose form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagera boniga ase Kitutu Masaba ntobwate chikose zicheme kono cy'ububundi cyonsi. Abana ngwakana bali kibese ne serikali wetera the government scholarship nkwaye go bali loan cyo gosoma wetera help higher education loans board ne kibese cyo mwana nkwaye wale kiri tutokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia ko menye school urendagera na gwakane se nyomba komenya egento kende abana nkwaye go bali constituency bursaries and even county government bursaries ejio applications chirororo naba bunge unabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Kilivu Gisairo we are committed sana aso go support abana bagocha Kitutu Masaba egende Tanganyika tabiri mwana ndo kwense gocha Kitutu Masaba wekawe bursary in full inda abana baito January intake negendereta abana bali bakoso school January mwakaribishwe togendereta na intake na application sinchigendereta asamange nabo okubatalira ase skuri yiga kose obakirisi migwetera sikiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068. Dental Clinic nenya gitalie kurubo gwene bwabo asomo chando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkokwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enya gitalie nige kurubo kale bwensi asedi goldense kegima mbambwate nsema sabana bakubutera nabo igoko koserelia obokoreri bwabo no bwabo ngo nando bwikiranwa wigo ngokora bale scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro nigo bagotoka imejo mucho Kisii asamagacho a Uhuru Building aselirongo ligoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust Waigo naboko nyoro gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke Waigo naboko nyoro gwetera ase nchera jesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu.
Nyasaye tata ya numu ya bunango na kote butambi aki omonguru numu ya nando toikiritu kulia lero nanda ngyo toikia nara batoko mata numu ya lakini anigata toikistiri Nyasaye tata numu ya nero maete jira kogesa bintu biaye mapema. Okay, pono ndate gocha igo mwanchu murigereri mwanchu muri no mwanchu mategereri kakinse ye nensenzi kakinse ye nensenzi mwamenyete ru monto buya mwamenyete ru monto buya murabaine buya umwanchete agwanchete kusena abana babo gabo mwamenyete na baro buya ubanchete bagwanchete daddy mami endugu sister vipi babu mokonya kubuka ni mambi mokonya komenya ga ubuya mwancha ine kabisa serious live and direct bono ndate minyoke immediately mpaka saba antumbaroro nshapima kwa razangu abantu mbarororo kwanyora nendugu yaho kabisa mwasikaine mwamenyete ga bunkabu bunendagere tare koboro mukoli paka makoko yesuguri aigoro mwali mwamenyoke sukuru mumenyete buya. Okay, yibono imokiro chire gosenyo rofi ochire nyorofi kweli gelimbu ya terese no ene problem na herede ko tina orenka giga na yango ja kole mali mule gali 1 2 3 4 5 kaki kwamenya kuro kwanya kirengaki okonya korota kaki umwana minto ndiara iche mukwani kaki umwana minto ngayaga karegose kaki oseruka orageire usasa karurageire na yabono gali ochieri ayabono gwachira abo kwamenya kuro kwebire kwebira ba minunka kwebira ba minunka iga serious keraku wakeresimi yaba muteja wakeresimi muteja amanya kwebuli kaki umwana ominto ngayigo se wachite tata ahe nabokirete tu lakini umanya oyo genjira umiete nkaiga korengere ligoro yao kaki umwana ominto nakaragirite umwana ominto nanyuomete gose umwana ominto nanyorete gose abana kaki umwana ominto ngaki gose agenderete. Okay, no problem kwaraza kora duniani bona iri ochirinde gakitari bobe tokurabagiriti. Okay, no nereti ya Getembe nerega no ne TV ya Getembe nerega togwake simi gocha Getembe oteba bana ba minto na ba Misiri abana ba minto nagani ndaraba kwani gojinka gigali mapema bona yoro jokirete tomanyiri orani noni liochiole nogole kaki oroche kabisa pi tato mina kaukini wiya tato mina akora mchengo very smart very accurate very intelligent omugaka stunyete papa pupa akauketo gokauka okoroge gotomba ya mbofu akagosomi mbuya very smart mbuya sogosomi omwana mbuya gosomi omwana negeto kiengenjo mapema. Okay, bona tato mina gosomi very smart very accurate very intelligent oga kalega aljinse moja nonye ngumbu nonye na America United States of America baba buba. Okay, arafu ya ikere bono tulikuwa kasabu ya iso tulikuwa kasabu ya nyoko abana abaibuli bawo ga baumiete kaki umwana one ngayukare hai umwana one ngaiwachete tata ngaiwachete mama ngaiwachete tuachandekire bobe arafu na straight ayebono chise chuma to sarute nyamagali ogenete ngonta ga mapema koligere message iga kwa ombia ogo chikoligere simiga iga simie go chaga iga kwa butura usinza jini kwa etika ya roza manyanga igo mamo mino gwake simi ntato mino gwake simi liyo cheli tato mino gwake simi. Oi, okay, nanda zanaro nabeko nyalekana sachine maybe omugaka nkwanyomete musubati okwanyomete akabwata akagenda n'abana baho okay munanda n'abana baho bagenderete kulira mama toiraze tata intu toiraze tata uminto oyo kwatorete iregantu yo tali tata. Okay, tata uminto tomo maete. Okay, harafu abana bagenderete kulira kabirenga mune dio cheli omusubati otabatali please nsoke kurwe TV manda akakosoli mbaye oyo wete kabisa abana bagote atoro kitata na tato mwabogali ali asakali noko bachana kwa betere ndo gatama nera kunya kubuli kaki abana bane ngai gose bagakali
Gaki abana bane nkibalire gosebona igabona maragoba. Paka none ndagere ya musinya. Abana bane, gaki abana bane. Nkikosebalire. Okay, no problem. Ayabona lioje no le gabo. No musacha ole ne mwaumira nitenere mapema. Tokurategera abana. Onora etaro ne jiro gali okogenda ali asikwa gachire jiro mugakuria eteiga no mwana igoyo mugo amorore gakia mukwani amugirite tamunisto kuliko machi ngote ibaba amagozo abasubati mogokora na rayo. Okay, ntatembate bya abantu baminto akuna acha tunyagoteba ninga tuamisani emitandao nero chisiminjiro straight ogwake simi mapema gwaka kwabeka ba wose yavu nakoligereri mwana uminto nakororero mwana uminto. Okay, nero ligereri gocha nakororero mwana uminto. Very smart, very accurate, very intelligent. Tiga tobe to komanyana, tobe to gwanchana, tobe to ko ligerani andonzi. Tiga macheza imo bwate tabatali please. Si wapemberezi na ande chengwa gerezi mya yolina anjete kabisa. Obe to bogoli. Okorase. Never.